Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Serios basados en el libro. ¿Escribir nuestra propia novela? ¿Sobre qué deberíamos escribir? Cualquier cosa. Horror, suspenso, asesinato, romance, cualquier cosa. ¿Sí? Um, ahora estás libre, ¿verdad? Escribe algo. Cuando lo terminemos, lo enviaremos a un editor. Si se publica, será nuestro trabajo. ¿Suena bien? Aunque parecía un sueño, si eso le hacía tan feliz. Está bien, lo intentaré. Está bien. ¿Por qué no escribes un capítulo cada día? Esperaré para escuchar tu novela. Probablemente no pueda hacer un buen trabajo. ¿Por qué piensas eso? Nunca logré nada. ¿Eh? Ah, me refiero a terminar una serie, una canción o una novela. Me viste tirar la novela hace un momento. Tengo miedo de decepcionarte. Probablemente sea porque no tienes ninguna motivación. Si no la tienes, tienes que construirla tú misma. Metavis se acarició la barbilla como si estuviera pensando mucho. Observé atentamente mientras ella usaba su concentración en silencio. Ella era encantadora con cada movimiento. Debe haber una recompensa. ¿Eh? Me sorprendió oír eso. ¿Qué recompensa? Para motivarte, debe haber una recompensa por cada capítulo que escribas para mí. Interesante. ¿Cuál es mi recompensa? Miré a la mujer de rostro dulce sonriendo. Me tabía cuna, mi cara entre sus manos mientras sus ojos miraban en otra dirección. Un beso. Eh, con cada capítulo que escribas, si es divertido, recibirás un beso mío como recompensa. Tan pronto como llegué a casa, busqué en la habitación de Aoveum su computadora portátil. Mi madre me regañó cuando vio que estaba registrando la habitación de mi gemela. Esto no es bueno. ¡Ey! ¿Por qué revisas así las cosas de tu hermana? Solo quiero que me prestes su computadora portátil, mamá. Pero ella no te ha dado permiso. ¿Cómo puedes entrar y conseguirlo así? Entonces ve a despertarla, mamá. Así puedo obtener su permiso. Mi madre se quedó atónita cuando respondí así. En cuanto a mí, no pensé mucho cuando dije eso. Entonces me sentí culpable cuando vi su reacción. Lo siento, mamá. Realmente necesito usarla. ¿Para qué? Solicitudes de empleo. Parecía que mi mamá no me creía, pero si no encontraba la computadora portátil pronto, la habitación de Abe se convertiría en una fábrica de reciclaje de basura, porque estaba haciendo un lío con mi búsqueda. Entonces mi madre señaló el escritorio. Está en el cajón. Se la puse ahí. Está bien. Gracias, mamá. Le sonreí un poco a mi mamá. Tomé la computadora portátil y la abracé contra mi pecho. Noté que la billetera de mi gemela también estaba ahí. Así que la recogí sin que mi madre me viera antes de salir apresuradamente de esa habitación. Bueno, era hora del nacimiento de un nuevo autor en Tailandia, así como de un robo de tarjetas de crédito, de quien acababa de apoderarse de dos tarjetas de crédito. Si quieres encontrar a alguien a quien culpar por esto, culpa a Pang. Ella me sugirió que hiciera esto. No pensé que realmente lo harías. Me presenté en la habitación de mi hermosa amiga con una computadora portátil, que era tan delgada como la toalla sanitaria más delgada que se muestra en un comercial. Estaba aburrida de estar en casa, ya que mi madre no dejaba de preguntarme si ya había terminado de usarla. Ella actuaba como si fuera a venderla o algo así. Me quedaré con ella. La firma no es tan difícil de copiar. Si quiero comprar más novelas, puedo usarla para comprar cuando me convenga. No tienes ningún estándar moral. Oye, soy tu amiga, ¿recuerdas? Le torcí la boca a mi amiga y volví mi atención a la computadora portátil frente a mí. Había una página en blanco esperando que comenzara mi novela. ¿Para qué quieres la computadora portátil? Para escribir una novela. ¿Eh? Estoy en shock. ¿Quién eres? No eres mi amiga. Pang puso su mano sobre su pecho y sacudió la cabeza lentamente, como si no pudiera creer lo que veía. ¿Alguien que no puede distinguir entre chip y chip como tú escribirá una novela? Estás derribando a la comunidad literaria. Tu trabajo será basura. Los críticos no solo te criticarán a ti, sino también a tu familia. Te preguntarán: ¿Por qué te dieron a luz tus padres? Oye, estoy escribiendo una novela, no quemando la ciudad. No tienes que ir tan lejos, tonta. ¿Por qué estás escribiendo una novela? Fue toda una sorpresa que quisieras leer una el otro día. Me senté. Sintiéndome un poco avergonzada, antes de decírselo a mi amiga de mala gana. Bueno, es un proyecto entre Mai y yo. ¿Es por la novela que me prestaste? ¿Qué tipo de novelas eran esas? ¿Mm, ¡Caray! ¿Cómo puedes comprarlas? Olvidé lo que había adentro. Pero debido a las malas que eran esas novelas, se inició este proyecto. Coloqué mi mano sobre mi pecho y sonreí alegremente. Pero luego rápidamente encorvé la espalda. Pero cuando realmente estoy por intentarlo, no es nada fácil. Mi cabeza está en blanco, no sé qué escribir, ni siquiera en qué estilo. ¿Cómo lo hacen los autores? Leen mucho. Un médico no tiene por qué enfermarse con frecuencia. Un policía no tiene por qué ser un criminal primero. Caray. ¿Cómo te puedes comparar con esas profesiones? Escribe lo que quieras escribir. Comienza con algo simple, como tu experiencia de la vida real. ¿Cómo qué? Como cuando empezaste a cambiar de cuerpo. ¿Cómo se llama tu primer perro? Estoy escribiendo una novela, no mi autobiografía. Dame algo sensato. Me frustró que mi amiga estuviera siendo el tonto. Si no puedes ayudar, quédate callada. ¿Qué puedo decir? Tu vida no es nada interesante. Aparte de tener una gemela y que te pidió que rompieras con su ex, que es una mujer para ella, no hay nada interesante. Cuando Punk dijo eso, nos giramos para mirarnos, como si estuviéramos en la misma longitud de onda. ¿Qué tal escribir sobre gemelas? Lo gritamos al mismo tiempo. Como si fuéramos monjes recitando nuestras oraciones en un día budista importante. En otras palabras, lo dijimos al mismo tiempo sin planearlo. Dije eso primero. Agité mi mano para evitar que Pan dijera algo y rápidamente le interrumpí. Escribiré sobre gemelas, escribiré sobre mí.